Hi, hello, good morning. Ngok aminé Komol Pao. Odokké ngo Facebook lo ngokké Komol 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 Pao émna dung. क्या बोला तूने? Ngokké Komol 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 Pao émna dung. Kangkilai ajjoko. Nolu appíngé video skip mapé kabil dulang, odokké kapé itang, kapé iman, kapé kosto litu je appíngé nolum he video so ngo ajjo dakom skip dakom nolum dekhai. Accha. Dekhai ye édém émpila nolum video dém aya solo end up kabilangka. क्यों नहीं? Odokké sé kanam kídí he ngo langku kana appíngé bon mírsong abo. Upak ngolu hok asol ageriné he ibomla duné, mane asol mane owner anyiré ngolu kangkin tatkin ko ikilai. No mane hok marik malik dé. Émdak da. Émpila he arík sé kapé, émpé, no arík sé kapé mala émpé mane ai kangkan pé ila matu, odokké he kobi kídí he aima émpé karak. Tapum durun na. Ekta ekta doi dém kapé émpé no ikaji kapé mali du je dém no one, two, three émna kangkano ba agom dém he ngok kané tané ragam hém. Tala duné ragam hém. Kangkano ba lubite kam nana. Mic sém etgap toka. Accha, mic é? Mic é. La, arík dém gidung. Arík dém idung. Ngolang. First of all, arík dém gidung, eh? Arík dém ngolang, cameraman. Duijone. Ni, bí sera langkan bi ko photo ektang ko handsome dém lebi. Bí mane langku dutu. Langku nama bí lang ngo idung. Duijone. Odokké ngoluk. Mane hém piyak tu. Duijone. Sémpé gígel gíyémílo na. Akoné níngabo língnang lagidang naike. Tapo bokké na. Mane, sida re sam níngsabo bina ko, níngsabo bina ko mane, níngsabo bina lagidang. Níngsa bina dé no na. Ngoi. Are, ngoi. Ngolukké hém Mursi bagané, nolum lengkané bilai dubong. Mursi bagan kídí ngolu ikitung. Oke, Mursi ok, basic agom dém nyemílo, ngolu ajjo ko mílo, ebong upang ngolukké. Adi mane ikabong, 2 moina ikabo iko. 2 moina ikabong ngolu Mursi. Mursi 2 moina ikabong na. Odokké, ha, nyemílo kobi ana. Pele banda kobi, he banda kobi. Odokké sé ul kobi, he ul kobi, ngopak dol dungai. Ul kobi mane he tapum doka, ngolu mane organic pikitakan na. Oke, ngolukké tapum tari bejedang mane. Tapi bejedang na, rikko sa bagan kadung, rikkum tu sa bagan kadung tu. Mado mane posil dun diga. Mado dung, kuna mane kusere apa na, kapila na bagan lo kusere amnam loge loge so paccho ko, mango paccho ko tapum do dengaru e. Émpin khetro na ologom, ologom kekon kek sak bagan do na paccho ko problem dung. Mane émdagom ngolu kusere dém amul abla dagan na kintu kusere dém use man na. Ngolu organic pé la, okai pé na, doku pé na na. Organic, organic pé. Organic pé mane, hém ekai ko ma dukan no koye so émnam ma bon na. Donam. Jenten mane kapila na ngolu regel oidém dodak tu. At least mane renam poisa basi itu. Odo laga apa nampe itu dubom sudak bu jodi ngolu émpil mane organic pitun na. Upa dém ngol lepa doku dé bom pai dé, ko dém pusang pusang la. Lepa donam dé ngokké dé ko vitamins mane. Oke, bulum jodi kusere ekbar mare émílo direct paidan nikun na kintu amman na. Aru hok baire aru oino, oino aru ibom na dung émna. Aru ibom na dung émnam dé, okole bon aru. Sé ngoluk to ori é kadung. He ori he. Ngolang he ori kadung. Mane longkong gelek tutu. He muta sadu. Odokké he kadung bendi. He malak to bendi mix holu. He ngolukké bendi he. He bendi. He muta sadu. Muta sadu. Odokké ngolukké mursi mering sob kangkan dang. देख सकते हैं। Kangkan dung. Ini mane he bulu bone. Mursi kiri dé. Odokké kam kai mílo enge. He enge dé. He enge. Wah, enge mangan ada. He enge. Oke mane enge dé sob to bula. Tulu puda odokké sob kakom pele san tulu puda mane. Oh, ara ara pele tu mane. Enge na. Enge mane. Sega ngolukké enge kotiang ampu dupakan. Lekudé la to. Sal, sal do. Lekudé la to mahan. Bostu enge dé bona. Enge dé bona hai. Are pele tu oke he bulu. Tapa. Tapa. Rongalao ei. He kintu beje kapoma rongalao sé na. Kapoma. Ninje line kai kapoma. Mane hokom kapoma nam do ekta reason ko dun na. He mane, oudak kutu. Bole, bole jiko bo kamo bole jaro kesa tu tu hona. Mane kai kamo dé har kama. Har komti dung. Har komti dung, guna mane ele, kai tapa dém pilung mane. Kangkan dop saman na bina. Oke. Oke, bon mursi okolo kap selling na ram do, doi dam amik ini ram hin bilang ka kotia kap paridan okolo paron. Bon mursi, kai bon mursi mage ngolu, kai parisumang, kapilane bon mursi hokkin beje ko tu area. Nguna mane hokkin ko tu puli dém age parisunam dém impossible pé maksud agém na, kapilane odok ngolu yame sisang tu. Odok ar kintu ko diyan dém bilang ko mane, kunam ngo Raka pulipé raka na. Pulipé na? Pulipé raka. Okay, édém jega kolok padak. Jodi ngom contact kore, émmílo phone number ém ngom paye, nolu leli dang mílo na, bud mírsí dém. Odokké sém, odokké kokunam émnamílo, kokunam émnamílo nok lukam dém para para na kamangi na. Kapilana bud mírsí dém tu bejek use matu. Mane, ém bejak tu no bud mírsí dém tu no sanné mírsí kémíl angu doying konna no tu bud mírsí sanmo kela édík moja kuma, ei odok dik homoy dém kuma. Mane bím tu médak je, mane píglík pígasul topé lage bud mírsí dém. Ei, mane taja taja pé. Bejek rebom kuma na bud mírsí ém ekoi dagomin na kapilana bud mírsí ém hopta dokko kom na pak bomyeku. Ei, émdo tu hopta dokko do bí ekdin no apirong kom dagom satta, maximum bí 20tangko bongkang kubon na. Ngokké tu ekta nérí dé longolo 20ta besik biye. Production na video do. Video do. Émkuna mane, odokko ngolu idea kadun na, dém ngolu, médung je ngolu, minné kírí dém ngolu age okai siku, mane puli pariyeku pang na. Oke nursery bonaiye. Édém hok mane hok ao ko moye na. Hok ao ko moye he mírsí kém ao moye bulum. Odokké bím tu ammo dém lagidang na. Oke asik dém ngolu, oke use ye ngolu asar pé. Bud mírsí asar pé. Oke bud mírsí asar ngolu danger bonai jodung. Oke ngolu édík pakdang lomna ngolu launch e aye muloi debong kai ngolu kapé dagomin bud mírsí asar ngolu launch e ngolu kai ke production kasuye. Ngolu manufacture agi isuye. Each and every bostu ngolu agi isuye. Mane branding, trending, appu dé ngolukké, odém online nokgom paye, offline nokgom paye, oke dukan nokgom paye, ngolu all, everything place lo ngolu édík pakdang ngolu share pamna mangke, ngo oka contact sontact Bangalore ko ngom lal lengkitung, bolo bolo ngo send lan chance kadung édém jodi bud mírsí dém na, ngo pungo bolo asar pé bonai la na? Asar pé na. Almost ngolu bonai la na, kintu silo lo ngolu production ekta kori pua nai mane. Mane bud mírsí émpé bonai gel branding kal kangke man naddo na. Oke, bud mírsí ém bonai gel dokutung. Asar pé bonai gel dokutung na. Dokutung pura taste kadung. Heavy taste dak. Odokké nok abu dé gom danger asar toppo bonai daga édém ngom paraku. Bík abu dé gom upak is duniya mein nahi hai. Émda gom I miss you kaku. Émda bí asar ém danger bonai jora dagai. Hupak ngolu dikoi bonai pang kintu bík abu bonai pak jora dagai asar ém na. Nguna ngolu gom pakdak tu ei. Nguna mane ngolu gom bud mírsí kangkan pé toppo bonai lada, nguna nolu online nok pai, Flipkart loko order lai. Mungkin process ém lebi kintu aire memo polai. Memo polai. Besi somoi lagima bo, aru next year dopé airu bopé, upak tu next year dopé tomai barika season gíbín mulai pai bopé winter angko marapé, kyunki odok ngolu taja taja pé mane moja manufacture idan gela kangkano pé milik lai pé bulu. Bostu to mane mama bo sakori ém bili police émna army émna te mane army Arunachal ke na police sakori émna amuk sakori poge tat ge émna exam oke nomin tu ekta mane muluk mane kinne ila pane mane ekta mane nagorik hoy mane de. No ai kangkan pé mane nokko certificate hoi ase mane. No eneka kiyo bhabi ase mane sakori dém no kapé chesta man? Sakori dém? Sakori dém okailan chesta mane, asol doi dém kiyé sakori dém chesta mane agom kamang baru silolo pé try gímang pai Assam lekoin try gímang Arunachal lo ekbar ko APPPN, ABPPN apa, apa? Édé piné dungai ngo dém try ka, kintu unfortunately émpai na, ngo kabotama physically moja dagai, oke, exam no, oke, kabotama bostu kapé kao, ai patta kana pé métungai, akem baru, émpé niktungai. Kintu kabo na confidence kadungan na. Kintu kabotama ngatin ma, odo ngo akem kinna ke kinpato mane exam biman tani sakori ém pangaptom dai. Election ni ngabo tu. Nguna mane, édé ngoké first time. Arunachal exam na nampi kan. Arunachal lo nampi kan. Odokké ngo, oke, Assam do silolo bikima baru, atara ni pilap la lenggitung. Bím ngolu mane election alang kula mane nolu exam do mane result do mane aipé okai toku man na alam bikana. Émnam kobor ko pato na kintu kiman duroloi hosa ngodém kinman na. Kintu édém pé dek tani bulu Arunachali ami lul lungan na, ngo Arunachal ajon dek kadutu. Nguna mane bulu émda akun na. Édém pé oke exam biman tani pangapak to na. Oke exam da, odo bona aira bona. Odokké émpi kan na. Édém pé sakori ngo makitung makiman hoy, kintu sakori pada gomin ngo iye na sakori maman na. Just mane no. Mane ngo sakori panggel makitak ko dena lagi nang no. Asole hupu pa émpi ngo sakori aru anyang ngo pilala letung. Édém ngo pamel Isor ka pamel kintu ngo germai ngo direct maiku. Édém ngo ke ayu ke okai mane siddhanto tun na. Ngom mane interest dak. Édém ngo gurai lebi ku bamna ngol mal dune. Ngom interest dak cultivating mane. Ngom are gina हम पसंद करता हूँ और मुझे खेती बाड़ी करना है और हमको ऐसा ही जीना है। Mane cultivator. I am pure cultivator mane. Kyunki hém bilang na ako ame sakori mabon kiri de ako ngom agli page mane sakori émnam obdo de no tatpodo pai tatdong kintu ngo tatpodo tanman. Belu ame tanya tanya. Édém ludu nokké. Ngom bila lubit bitu dé. Nokeri. De, ngo dé hobdo ko ngo bejeng maboman na. Kintu hamko wo, ngom okkom na, édé amin né ngom lagiman na. Ngo sakoriyal. Ngom édém lagiman na. Farmer. Odokké baru. Odokké arik dém pébona, appíngé angu angu lambél gídak, odokké ngo gílídak angu lambélo. Nguna mane silo pé kai mélo cultivator bahut kom kapilané. No sakori koi paye. Oko légang iyén sakori dém. Donam tínam légang, turnam légang étu no bostu dém okai iyéné. Na sakori ém iyéné. Kintu mane arík sémpin bostungko, arík dém isimíl no physically strong sul duye, nokké sugar pressure dé pura kom hobo. Direct agomé. Kapilané ngo fast food ém bejek domaye, ngo aíké green vegetables ém bejek doye. Mane aíké green vegetable donam loge loge ngokké to direct agomé, ngo jodi cultivating kori thaku ngo turma turma émdakom 80 years ém accident na simam kapé dakom turiyerung. Jodi ngo arík sé mitil dumílo. Oke direct agomé sakori ne 60 years, 70 years inan chance kari. Kapilané 45 years dokké nokké pressure sugar heavy dosa dakbo. Kapilané fast food ém to dagei. Oke ngo émni mun jodi ngo cultivating sé ngo igaptíl dula mílo ngo pura natural hupa ngo lene bostu ngom doldungai. Édé ngo lene bostu ngo jamtíl duye ngo organic né bostu ngom doyaye, ngo I think ngoké healthy yaye, ngoké sugar pressure kamaye. Éna mada ngo aíké jibon sé ngo maipé masuda. Mane ngo logot angkir bil agero geriye, édé ngo aíké physicalor karone bhal. Oke sakori ne kire ager ger ma bul tella dudak buluké kiman kosto haye, aire kintu da lubib jaruri ma ek ek sakori dang émpé kintu da. Oke dé okai kém lukol gíma ngo, post kém lukol gíma, police kém army kém lukol gíma, bulu tu grand salute he bulum, kintu ngo belek sakori kém na ludu ne. Doi dé na. Ngo hupak appíngém, hémípín ainé longkol aru lékor ríksulangko émgela hé video sé ngo sémmo matar popo émna médung. Émpila aru ekbar jolí ludung. Aru jolapé, Mising réngam, hero émna, appíngé lékopé. আমাক Sixth Schedule লাগিবই।